Oke, paketnya sudah datang. Kita unboxing sekali-sekali. Ini adalah sebuah mechanical keyboard. Ya, gue juga pengen ngerasain mechanical keyboard gimana sih ya. Sebenarnya dulu juga udah sering ngerasain mechanical keyboard karena kan mechanical keyboard itu kan ini ya zaman dulu banget ya gitu. Istilahnya gitu ya, secara tactile. Tapi kan sekarang udah dimodernisasi. Jadi kita cobain aja. Ini sengaja gue balik karena depannya ada tanda-tanda ini ya. Oh, ini adalah Rexus Ayaka series. Oh, aduh, goyang. Sorry. Bentar. Rexus Ayaka series. Oh, ih, kelihatan premium ya, bosku. Kita buka dulu. Aduh, gede banget ini, bos. Kayaknya. Waduh. Wow, my God. Oh my God. Wow, gila premium memang. Dan harganya juga nggak terlalu mahal ya menurut gue untuk sebuah mechanical keyboard ya. Dan ini bundling ya, ini bundling. Dia bundling sama, ini kita lihat boxnya keren banget bos, gile boxnya. Boxnya ini udah kelihatan ya kayak gini, bentuknya kayak ada Japanese gitu ya. Dan keren banget. Dan dia juga ada berbagai macam ya tuh. Switchnya ada yang biru, kebetulan gue pilih yang biru, ada yang warna brown, ada yang warna ini juga merah ya. Mantap ya, bisa semuanya. Ini wired mechanical keyboard tertulis di sini ya. Wah tuh mechanical keyboard. Yalah, udah langsung buka aja dulu. Bukanya dari sini. Kita buka. Oh masih disegel. Sorry kalau berantakan karena terlalu excited ya. Kita buka dulu di sini. Tapi ini sumpah keren banget. Ekspektasi gue sih nggak terlalu ini biasa aja. Ternyata ininya apa boxnya tuh oke banget sih, nggak bohong. Gue penggila box juga ya. Jadi gue yang sering apa namanya majang-majang box ya. Ini untuk sebuah harga bundling 300.000 itu menurut gue ini udah cukup oke banget sih ya. Wah gila. Man, cantiknya. Kita dapat apa aja? Kita dapat ini ya buku petunjuk. Lupakan suara tetangga yang teriak-teriak itu. Ada kartu garansi juga ya. Ini dia, ini adalah keyboardnya dari Rexus Ayaka series 1, 2, 3. Oh my. Kita lihat dulu. Oh ini kabelnya masih ke dalam ya. Cakep bosku. Oke. Warnanya bagus ya, ada biru campuran sama ungu ya. Bukan biru kayaknya, cyan ya. Nah, gue juga nggak tahu biru cyan atau gimana. Campur sama warna ungu dan keren banget. Ini bagian pertamanya kayak gini. Terus ini ada kabelnya juga, kabelnya di dalam nyangkut nih. Kita buka kabelnya, oke. Kabelnya cukup lumayan panjang ya, kalau kita lihat ya. Kabelnya lumayan cukup panjang, yang pasti udah USB-A juga. Panjang lah lumayan ya. Dan ini warnanya putih, dasarnya juga warna putih, keren banget. Dan kita juga dapat ini dia Dexmat. Kebetulan kenapa gue pilih Ayaka series karena dia bundling sama Dexmatnya. Dexmat gue kebetulan udah jelek banget. Kita bakal ganti Dexmat kita dengan Dexmat Ayaka series ini. Kita buka dulu ya. Gue pilih yang ada dua, dia ada dua ini ya, ada dua mode ya. Ada dua gambar. Gue pilih yang gambar ini ya, yang series yang ini. Cakep bosku. Cakep ya. Detailnya juga oke, gambarnya tetap oke, dan dari segi bahan ini oke banget sih menurut gua. Segi bahan oke, tentu belakangnya juga udah gak usah ditanya lagi karena ini udah oke ya. Ada anti slipnya juga. So ini oke banget ya dari bundling yang kita dapat, yaitu dari Rexus Ayaka series, yaitu dapat Dexmat dan juga dapat yang pasti mechanical keyboardnya. Nanti kita review lebih dalam ya. Gitu aja untuk unboxing kali ini. Terima kasih sudah nonton. Kalau udah ada yang suka langsung check out di keranjang kuning atau langsung check out aja. Terima kasih sudah nonton. Bye.